¿Sabes cómo se hace una auscultación cardíaca? Hoy aprenderemos en cómo realizar una auscultación cardíaca, identificando los focos de auscultación y tomando de referencia los puntos anatómicos. Para realizar una auscultación, lo primero que necesitamos es un estetoscopio. Primeramente ubicamos la incisura yugular, ubicamos la primera costilla. De ahí descendemos al segundo espacio intercostal, donde encontraremos el foco aórtico. Y justo en el lado contrario del segundo espacio intercostal, igual encontraremos al foco pulmonar. Inferiormente del foco pulmonar encontraremos al foco aórtico accesorio, o también conocido como el de ERP. Descendemos al quinto espacio intercostal. Justo por la línea media clavicular vamos a encontrar al foco mitral o apexiano. Luego, descendiendo del foco aórtico accesorio justo al lado lateral de la apófisis sifoides, encontraremos al foco tricuspidio. En el foco aórtico vamos a escuchar la aorta descendente. En el foco pulmonar vamos a escuchar ruidos de la válvula pulmonar. Y en el foco accesorio vamos a escuchar mejor los fenómenos acústicos de la aorta. En el foco mitral escucharemos los ruidos generados por la válvula mitral. Y finalmente, en el foco tricuspidio escucharemos a la válvula tricúspide. Ahora ya sabemos cómo hacer una auscultación cardíaca. Gracias por ver el video.